Bueno, realidad asina ei ku manera ku nos a primintí pueblo ora ku nos a bini den gobierno nos a bai pone bek e kompania di pueblo den man di pueblo. Na utilities mi a hasi esaki i el a bai manera boso ta kòrda bon. Awor aki e e responsabilidad parti grandi di loke ta tuma lugar den e kompanianan di utilidad ku ta e yunan di utilities, Elmar, web etcetera, ta e E parti grandi ta wòrdu dirigí dor di utilities. I nos a asumí responsabilidat bèk. Nos a konsultá den e wikènt aki basá riba un sentensia di hues ku a drenta i e hues a duna komo desishon ku mester pone e persona aki bèk den nan funshon. Nan a wòrdu poní bèk den nan funshon i konsekuentemente despues a bai over na schòrsnan pa nan no por a daña por ta sierto prosesonan den e organisashon. Awor lo tin otro kasonan tumando lugá den e oranan ku ta sigui pa bai garantisá e e siguridat di nos sistema por bisa di e organisashonnan aki pa garantisá ku nan ta sigui funshoná. Laga mi djis bai bèk un rato pasobra bosnan a papia di e situashon na por ehèmpel Elmar. Mi a menshoná un un ehèmpel. Na Elmar nos a konstatá despues ku nos a bini na gobièrnu i papia di Xiomara ku tempu ku Evelyn Wever-Croes a bini den gobièrnu el a kita tur e miembronan di raad, bos ta kòrda e tempu ei di Elmar, nan a kita hasi direkteur ku ta yu di Speed kariñosamente ta yama e señora defunto awor aki nan Tanta Margo. Boso ta kòrda ku el a mester denunsiá ku Evelyn Wever-Croes dilanti ku Evelyn Wever-Croes a gaña dilanti porta di misa ku e no sa ku nan e no sa ku nan kita su yu. Awor ta resultá e tempu aya ta tin un investigashon tumando lugá den Elmar kaminda ku ta tin shap den shap i ta tin korupshon tumando lugá. E hendenan ku a bin sinta den e board ei nombrá dor di polítikonan a tapa esei. Nan no hasi nada ku e onderzoek ei i Ta tin diferente otro kosnan ka pasa ku a pone e funshonamentu di web den peligro un dado momento. Basá riba e maneho òf falta di maneho drechi ku a wòrdu hiba einan. Esei ta un hustifikashon pa e ora ei abo komo kompania madre bisa bo si ku mi no tin konfiansa den hendenan aki i ku mi kier bai remplasá nan i hasi investigashonnan mas profundo den kon e organisashon aki ta funshoná. Banda di e echo ku tin dus argumentá bo ta bisa bo no tin konfiansa den nan, hendenan aki a hiba un maneho energétiko ku no ta e maneho ku e gobièrnu nobo aki ke hiba i e gobièrnu aki ta bisa ku nos ke hiba un maneho diferente i basá riba esei tambe nan ta bisa ku hendenan aki nan hiba un maneho kompletamente diferente ku e pensamentu den gobièrnu aktual i ta haña hustifiká pa remplasá hendenan aki nan pa por hiba e maneho aki pasobra nan ta duidelijk kontra e maneho ei hiba maneho di di e gobièrnu pasá nan ta hendenan ku ta politikamente nombrá. Ami tin un board ku ta kai bou di mi ku tin sinku bestuurders in ta mi no a reemplasa niun di nan pasobra mi no a konstatá niun akto di korupshon den e organisashon i mi no a konstatá mal maneho. Mi no ta por ta 100% di akuerdo ku kon kos ta bai ni por ta 100% kontento, pero a lo menos mi no a reemplasa niun di nan pasobra mi no a mira nada iregular. Esei no ta nifiká ku lo bo no por reemplasa nan si. Entonces e statutonan ta duna bo e kaminda di kana i kon bo tin ku guia. Nan a kambia e statutonan bo san sa. I nan kier a forsa e nan firma un ovo. Ora ku ami ta ta responsabel, nos na mas ku un okashon, i m'a manda karta tambe na e e raad e tempu ei pa bisa nan pa nan no bai forsa e direkteurnan pa bai firma ovo ku ta bai en kontra di interes general di pais Aruba. I tambe mester a pone nan e tempu aya bai preshon pa nan no kita direkteurnan. Pasobra e direkteurnan ku ta einan ta hendenan ku ta trapa e kompanianan. I si bo kita nan mi ta bisa terecht lo nan mester bai un kaso bringa pasobra bo ta nan ta perdiendo nan pan nan trabou. Un esnan ku ta den e raad no ta perdiendo nada direkto. Nan a bin den e raad pa hiba un sierto maneho i e maneho e hopi bia ta un maneho stipulá basá riba e pensamentu di gobièrnu. Mester kòrda e kompanianan aki ta kompania di gobièrnu, nan ta kompania di pueblo, nan no ta kompania di Evelyn Wever Croes ku Xiomara Maduro. Pasobra ora ku mi ta tende Xiomara ku Evelyn ta grita masha duru manera kos ku ta di nan e kompanianan ta, pasobra mi ke sa ku nan ta kere ku ta di nan. Bèrdat ta ku nan a saka hopi plaka for di e kompanianan. Investigashon ta wòrdu hasi awor aki na e sumanan, ma tende ya nos ta pasa nuebe miyon kaba ku un un grupo yega na famia a kobra kaba. Nos a mira sifranan kaminda ku politiko ligá na nan a kobra 5000 pa luna sin hasi nada. Nos a mira otro famia di nan a kobra 50.000 florin sin hasi nada. Keme investigashon ki ta tumando lugá i segun ku e detayesnan ta drenta lo mira si tin ku bai Ministerio Públiko, Si tin cu cuminsa caso civil pa demanda e placanan y sumanan aki bek, pero fact ta keda cu nan a mal maneha e departamentonan aki.